Elieta liaye Elijah Abebo koba omukonyi bw'omugavana Nyamira County ya Kisii bono nigo ebitango by'elikiiko bigendete kobaho magega yelieta erigwikiwa ase assembly ye county ya Kisii kurengana ne gati ebitango ebyonogo tabao gwekyombeke kyobo choli nechibe ba IBC ekyo kira chikoba gekwenekana na kigera chikoba gekwenana ane na masakarote gosechi certificate ekyobo choli bwaye Abebo koba omuteneri bugose omukonyi bw'omugavana Nyamira County ya Kisii omuliki oito Vincent Onyancha nigo nyarakobaga kumulekera egati ebitango nali boigo aranyarakobaga kwirera county ya Kisii kobao ase chinga kichintambe amnyuma yo gutatwara omukonyi bw'omugavana Nyamira County yo okuogo kawa no kung'usanana kweneketi wase bunge ye county ya Kisii chinga kichokogani ku mwaka isiko yo kabairo omukonyi omugavana we county Robert Munda boigo amabeba kabwatansa se bunge ye senate magega ya Dennis Misati oyogotaba koriana neguchibasa chaye kolera nagoitira mariga bosio we senate. If my dad chooses to choose friendship over the truth, then let it be so. We have tried for all that period, but now she was expectant. Actually, during those hard times, my wife miscarried. Just miscarried our baby. Boigo Ruben Munda, umuromu wa Robert Munda nere tatigareti maiga. Asagane tio bwane na kogania ni gaganiri mumuromu wa wako isiko kurwa sobo koreli buwaje buno mokonyi bw'omugavana. I've come here to seek for justice for myself and the justice that I want, if my brother can be removed from office so that he can come to his senses. And I'm praying for him so that he can even see the kingdom of heaven. For the appeals, you settled for this witness? And I'm now on injections. Right now I've done 3 injections. I have a 41 to do. And I have so many drugs to take. I'm seeing my life is in danger. That's why I decided to come. Because he has mistreated me many times, I forgive him. But this time around I said I must come on my own volition. Thank you, the senators. Honorable senators, thank you. Onsia yakana chuane senate na Munda wako isiko. Kolende Munda taisanigeti no kona choko woku mwaka isiko. Ekikia mwirete Munda wekabosi weke gambero. Nagosoera senate, omonogaribu senate, na boigo na bantu bandu babere. Aseki nekyo kera chikotegera rwastariki emeronge benesane mo omuchinyo yoiga. Ekrayu arobeirin, nigo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati. Abwatokereria taria ye Elijah Abebo. Oyoro munyakero bobo koreri gose service board. Ase county ya Kisii buna omokonyoye. Kolende ningikira irere Elijah Abebo. Tabase goso obisi bwangoiga. Litangani koika IBC enyare kobwatoka enumeration certificate. Asebono inyorobuna ntobwati IBC. Oigo IBC goikebwatoke leta liaye Elijah Abebo. Oitara certificate. Na boigo IBC goikele leta liaye se gazette na gote buna ni gachori no mokonyi omugavana. Buna murwandirondo bwensi wekerogo kyoborai. Ayo atarakolekana. IBC goika enyare kobwatoka clearance certificate na boigo nomination certificate kurwase kiama kelia ale una omokonyi omugavana eye kobeteria twale kiama kolende ayatago kolekana asengencho ekiama na bokera beo kolende IBC teyo maiga yayonsi go kolekana goika Elijah Abebo anyare koiwe certificate no monogari gosomo clerk we county ekera bwatokira yo anyare kunyo bwatoka gochia IBC egetango kende kerageri chata basogoso bisiwangoiga neribuna goika chinkwana chikolekane chikura goze vetting
chikorekana ase county assembly abwase bararwa machivu gochia IBC ekomiti eyubo igo nene kibuna yali ke roboti rwabo igororo gwetu gukwa Elija asebe go barake chikura ase county assembly ekero county assembly era iti na komochorelicha konyara koba omokonyu mu governor we county ya Kisii niko bwente koli kali huko gochia se kombekeriki IBC komamanyibuna baitabiranire nabamochorire Elija ochiko wa mokonyi bu mugavana we county ya Kisii maiga ya IBC konyora liukelio nigera nyale komanyia county assembly abase baranyale koli kazi gazette obuna Elija ocholiru na goitigwa koba omokonyi bu mugavana we county ya Kisii kolende ayonsi nigera abakongo kolekana kobwatekana unago ikiraboniga aiga Kenya ekiombe kyomo chorine chimbebe tikeyo ekyo kiraeneki ayonsi onsi kyanda ikumine luna isekonyalekana omokonyi wo governor Robert Monda obuire asekigambero nigarerane asemirimo yaye Elijah nkayarachi elyo aliribulyo Vincent Onyancha Ndizi TV.